Nunaga nunarsuup avannaani asasaraa. Manasse Mathiussen, qajartortarnermigut tusaamasaasoq. Aasaq manna juulip ulluisa arfineq-pingajuanni Saqqami eqqaassuserneqarmat inuppassuit peqataapput. Unnukkut qaamaneq nunguleraangat avannamut isigisarpunga. Ullaap tungaani Mannarsip eqqaassutissaata uleernerani qilaatersortussaq Kulusumeersoq Anda Kuitse Saqqap avataanit ingerluni sunaaffa tikikkiartortussaq tamannalu allamik immiussinitsinni pisoq iluatsillugu immiupparput. Manasse Mathiussenip eqqaassutaata uleerneqarnerani oqalugiarpoq Mannarsip eqqaassutissaata suliniutigineqarnerani suleqataasoq Adolf Eugenius Jensen. Maani katersorsimasorpassuit tamassi. Mannarsiugaluup uillarnera aggunnguaq. Kinguaarpassuit tamassi. Mannarsip qatanngutaa Niels Seeraq. Ataqqinartoq Naalakkersuisut siulittaasuat Hans Enoksen nulialu. Ilulissat Kommuniani borgmesterput Per Anton Frederiksen, kommunalbestyrelsimut ilaasortat, nunaqarfinni aqutsisut, arnat angutillu. Nuannaarutigingaarpara piniartorsuusimasup Mannarsi Mathiussenip eqqaassutissaata uleerneqarnissaanut tikilluaqqusinnaagassi. Ukiorpaaluit matuma siornatigut piniartut peqatigiiffianni siulittaasuunerma nalaani eqqarsaatigisalersimavara Kalaallit Nunatsinni avatitsinnilu piniartorsuaq tusaamasaq Mannarsi Mathiussen piniartut qaannamik kulturillit maanna nunatta kitaani oqaluttuaannanngortut piniutaata qaannap tammatsaaliorneqarnerani annertoqisumik suliaqarsimasup maani nunaqarfitsinni aappaqarlunilu meeqqiorsimasup ukiorpassuarnilu nunaqqatigisimasatta Saqqami qajaq kulturimik ingerlataqarsimasorpassuit sinnerlugit eqqaassusersinnaagaanni qanoq nuannerlunilu tulluusimaarnartigissagaluartoq. Mannarsimi nunarsuarmi nalissaqarani qaannakkut kinngusaarnermi pissartaammat aamma. Naggataatigut uleersinissaq uleersisussanut Mannarsip panianut Dina Jensenimut, qatanngutaanut Niels Mathiussenimut, Mannarsillu ernutaanut atianullu Mannannguamut tunniuppara oqarlunga: Mannarsi Saqqamut kingumut tikilluarit. Qujanaq. Maannakkut erinarsoqatigiit Ilulissarmiut atussuaat Sermersuaq. Sermersuaq, Sermersuaq, Issittormiuaarput taanna kisimiippa, issersuaq, persersuaq. Ilassiserput aamma kisimiippa, qaqqarsuit apussuarlu kangerluit sineriallu. Inuffigineqarput, perorfigineqarput kalaallini. Inuiattut ataasusuni. Oqaatsigut atorlugit, inuiassuseq oqaatigaarput, kingornutaat pingaartitaat, inuusuit takulluaatigaagut, aallaatigut erinnavullu sakkutigut oqaatsivullu. Perrorutaasalerput, ilaarneqartalerput nutaasumik, inuiattut ataasusuni. Takusinnaavat tassa, takuassinga. Suli inissitut tungaanut eqaatigisunga. Tassa massakkummi isigilissuassinga inuusoqalissatut. Mannarsi Tunumiilluni Kulusumi uuma qilaatersortup Anda Kuitsip ataataanit qajartornermik qilaatersornermillu ilinniartinneqarsimagami tupinnanngitsumillu eqqaassutissap ulerneqarnerani peqataavoq. Tassa ulupinnartupilussuuvoq. Suliassarpassuaqarpugut taamanikkut. Eqqaalaarlugu asaannermik suligallaratta ullumikkut tuujunngitsoq. Suliassarpassuaqarpugut. Taava Uinikkama 50-imik katikkatta. Meeqqat sisamat uima meerarai. Taava uanga meeqqatut tiguakka. Tamarmillu pinngorput. Nuannaarutigisarpara meerassakka perorsarsimagakkit. Ullumikkumullu qujasitigisarlugit. Ataasiarlungaluunniit akinerlusimanngilaannga. Naalallutik inuupput. Ullumikkullu asavaannga. Uani tassa qujanartumik. Piniartumut nuliaagavit, piniartup nuliata suliassai suliarineqanngippata oqarta uiusoq aallarsinnaanngilaq. Mannarsip piniartutut atortuini taama oqarutta suut suliassaasarpa taamani? Tassa atortoqarpoq atisamigut. Soorunami aaqqatikkut, tuilikkut, kamikkut tamaasa tassa. Uanga ingerlappakka. Ataasiarluunniit kummimi atisaqanngilaq. Aappariinnerput tamaat. Ataasiarluta ikani ammassilluta qeqertannguami kamittorpallaaqimmat kummilertikkaluarakku naalluni pulamikkami. Illuatungaa periarlugu avungarujuk ingikkamiuk kingornaluunniit ateqqinngilaq. Oqilisaasissatsiarsuit taamani. Taamaappoq. Tassami taamatut ilaa aamma kamittornartupilorujussuuvoq. Taamanikkummi kamiinnerni atorput. Taamanikkut errorsillutalu. Soorlu alla arnat oqaluttuartartut 29-mi inuunikut. Tassa taamanna atugaqarpoq. Uanga ullumikkut misigisara annertoqaaq. Aammalu nalerorlugu feriarama inuusuttunnguullunga 50-imi. Ullumikkut ullut asannileqqaarfiginikuuakka Mannarsip. Taavalu imannak ilanngiittorsuunngikkaluarluta asavugut. Soorlu ilaa asavugut tikissinnaanatalu. Uanga angajoqqaani taama pequsaannginnama ilinniagara pillugu taanna ineqqaaq tikkusukkaluaraminnga jumusumi ilinniarnikuugaluarama. Kisianni tassa asanninneq ajugaavoq. Taanna atorfiginngitsoorpara. Ullumikkut ullut maani Saqqami. Qullissani taamanikkut napparsimmik sulivunga. Ullumikkut ullumi tamakku ullut nalaanni uanga tamaaniippunga feriarlunga. Taavalu tassani qaammatit ingerlanerinnaani 30-nik katilluta. Immaqa uanga tassa isumaliortarpunga massakkut. Immaqa uanga kingullersaallunga qaannamik aatinnikuuvunga. Anorlertupilorujussuaq taamanikkut angerlarsimanerlunga silillunga soraarama avannersorujorujuk. Taakkua ilakka oqarami Mannarsinngooq takulaarlutit. Isumaqarpunga ima intaannguugaluakkut ernerata Mannarsip ima takorusukkaanga eqqarsaatiginnginnakku Mannarsip ila atii aamma ilaqutarigakkit taakkua. Sunaaffa tassa aallertoq. Tupannarpoq. Erleringaarlunga tassami ningiuma ittumalu nakorsap ima niviarsiallu. Aallaqunngikkaanga naalanngilluta isertorluta aallarnikuuvoq. Allamut pilaariarta aamma ila allanut pisassaqaraangat ullumikkut inuppassuarnut aamma taamatut malunnartitsineq najuuffigineqarami. Tappinnga eqqaassatissaa qanoq igaajuk? Assorsuaq utoqqatinnarluni tuppallernarpoq. Ulermassuk imaallugu qissimikkakku annilaarpunga. Sannerluni pigami. Annilaarnartupilussuuvoq uanni. Suliarinnittuata assingutissimavaa? Ilaannarsimavaa, torrallassimavaalu. Pikkoreqaaq. Taava aamma una ilanngutilaassuara Antakuitsi tivagami. Uunngilluta saavani. Aamma Mannersip tivasarami. Imanna isumaliorama. Ugga eqqaassusigaasoq. Peqqittuuguni saavanut pilluni tivaqatigiissagaluarpaa naammattumik. Suu. Tassa ima puisini katerseqqaartarami. Qullissani tuniniaasaramik ima naparuttamik. Nammineq taanna angallatigigami. Kanani Qeqertami pilattaratta. Pilatassarparujorujoruj. Taamanikkut arnakasumik pilattarallarmata. Qassallugillu amiilu tamaasa suliaralugit. Assupilussuaq suliaqarnera. Taavalu aamma ilaa tamakkua meeqqakka. Meerartaarpunga qulaaluat. Arnat arfineq marluk, angutit marluk. Marlunnguit maani Saqqami iliveqarput mikisunnguullutik. Taakku uatsinni qimagupput. Kisianni ullut atorsimasagut eqqaallugit nuanneqaat. Assupilussuaq uanga qujassigisarpara taamatut atugaqarama ullumikkut. Kisianni tassa niuffiorneq ajorpara. Ataasiarlugu niuffiorakku isikkoqarami nuannarinngitsutut. Ila uiga. Soorlu nuannarinanga niuffiornera pigaa. Qamuuna isumataarpunga naagga kingorna niuffioqqissanngilara. Kingunipilupiloorujussuatigut oqarami usornarput nuliaminnik niuffiorneqartartut. Oqarfigigakku qanorlumi usornartigaat. Niuffioqqarami isikkua ajormat. Kingorna uanga isummersimavunga niuffioqqissanngilakkit. Paasivaa? Suu. Oqalugiartuni kingullersaavoq Mannersip ernera Lars Pavia Mathiussen ilaquttanilu Nuummit saqqaliarsimasut. Uani qatanngutini sinnerlugit oqaaseqarpoq. Oqalugiarnerminilu manna pingaarnersaatippaa. Pingaarnerusorli aajuna. Nammineq inuunermini suliassatut aalajangiussimasaa. Tassa qaannap nunatsinni tammannginnissaa. Meeraasugut tamatta paasinnissinnaaleratta aamma malugisimavarput aasakkut arlaannut pisassaqarluni qimattaraatigut. Paasinnissinnaalerama paasivara inuiaqatigiissutsimik pingaartitsinerata nunani allani nunatsinnilu qaannamik pissusilersuutigisartakkani angallattarai. Takutittarlugit qajaq timersuutitut qanoq atorneqarsinnaanersoq uannut ima nassuiarpaa. Qajaq pisataqartillugu atoqqinneqarsinnaajunnaassaaq. Allamut atorsinnaajunnaassaaq taamaallaat timersuutitut. Ataatat suaningaanniit tikikkiartortartut meeraagallarlutik takusarpiuk? Tassa meeraanitsinninngaanniit soorlu tamatuma nalaani avanngaanniit, Sullorsuup tungaaninngaanniit aggertarpoq, aamma qavanngaanniit aggertarpoq, aamma taamanikkut piniartut tamarmik tassa taamatut maani piniartut aggertarput, qaannamik tikikkiartorlutik. Ungasianinngaanniit takusinnaasarpiuk ataata sorliunersoq? Ilaana, tassa taamanikkut meeraalluta tappikkatta takusinnaasarpagut kina qajaq tikikkiartornersoq aamma nalunartannginnami qanoq paarnersut, kinaanersoq ungasiannillu takoriartarparput. Aamma meeraalluta takusarpagut suli tikeqqajanngitsut kalittut, ilai kalinngitsut isiginnaartarpagut. Tamakku pisatai qanganisaarpasigisarpisi meeraallusi? Naamik, uagut tassa taamanikkut inuuneraarput taanna. Taamanikkut aquuteralaqanngilaq maani angallatit immaqa sisamat tallimat maani pigineqarput. Uagut 50-ikkunni meeraasugut. Qaannat kisimi piniutaanerusutut takuneqarsinnaasarput. Suut pisatarisarpai taakkartulaakkit? Tassa soorunami aallaaseqarput aamma tamarmik avataqarput taavalu unaaqarlutik atortoqarput tamarmik qangatut atortut atorpaat. Sumut tulattarpat? Tassa ataataga uani qaanniveqarami uanerpiaq tunutsinni meeraalluta. Taamanikkut piniartut tamarmik immikkut qaanniveqartiteramik. Ataataga soorunalimi qaannivimmi ataatungaanut uunga tulattarpoq. Tassa qaanniviata ataatungaaniippugut massakkut. Taamatut ukiorpassuit qaangiuttut ataatat taamatut eqqaassutsilerneqarpoq, qanoq misiginerpa? Uatsinni assut tuppallernarpoq. Meeqqat uumasugut suli peqqittugut ataatama meerai isikkaniliuvugut. Ataaseq eqqaamasatsinni Tunuminngaanneersoq toqunikuuvoq. Taanna ilanngaatigivarput. Kisianni peqqittugut tamatta qujanartumik suli isikkaniliuvugut massakkumut qatanngutigiiviit.